Główne projekty, które prowadzimy, to stworzenie markerów chemicznych do obrazowania nowotworów, czyli takich cząsteczek, które będą mogły być używane w przyszłości do prowadzenia operacji, ale również do detekcji nowotworów, czy do badania nie tylko zmian, które są, ale również przerzutowania. Także my mówimy już o takiej naprawdę spersonalizowanej medycynie. Na początku lat 2000 powstał taki trend, żeby połączyć chemię z biologią. Potrzebowano wyspecjalizowanych nowych związków, które pozwolą śledzić nam to, co się dzieje w organizmie. Stale poszukujemy nowych narzędzi do poprawy efektywności naszych działań medycznych. Klasycznym przykładem takich poszukiwań jest ocena radykalności zabiegu operacyjnego. I bardzo istotne, żeby ten zabieg operacyjny był kompletny, żeby w trakcie takiego zabiegu usunąć całą masę guza. Jeżeli teraz chirurg prowadzi operację, to w czasie tej operacji nie wie, co jest nowotworem. I często tak jest na przykład w nowotworze piersi, że ten nowotwór piersi sam w sobie jest mały, natomiast usuwa się całą pierś, bo nie wiadomo, gdzie jest ten nowotwór. Często usuwa się również węzły chłonne dla bezpieczeństwa. Chemia biologiczna powstała do tego, żeby pomóc medycynie w tym sensie, że my będziemy starali się podświetlić te nowotwory. Tworzymy markery. Wobec grupy proteaz, które wiemy, że na 100% uczestniczą w danym typie nowotworu, czy w danej w ogóle chorobie cywilizacyjnej, proteaz u ludzi mamy około 650, one kontrolują wszystko, co robimy. I teraz możemy sobie wyobrazić, że w każdej chorobie my jesteśmy w stanie znaleźć gdzieś proteazę, która jest ciekawa, czy pod względem obrazowania, czy pod względem tworzenia leku. Proteazy to enzymy, które przecinają białka na prostsze elementy, najczęściej do pojedynczych aminokwasów. Kontrolują w ten sposób niemal wszystkie procesy życiowe, od mrugnięcia okiem do krzepnięcia krwi. Niestety biorą również udział w rozwoju wielu chorób, w tym nowotworów. Ponieważ są wysoce specyficzne, nadają się idealnie do tworzenia narzędzi diagnostycznych umożliwiających selektywne oznaczanie komórek nowotworowych w czasie operacji. Jest to możliwe dzięki markerom chemicznym, małym cząsteczkom, które rozpoznają konkretną proteazę w komórce nowotworowej. W swojej strukturze mają wbudowaną grupę fluorescencyjną, pozwalającą na podświetlenie proteazy, a tym samym wizualizację zmienionych patologicznie komórek. Markery chemiczne umożliwiają przeprowadzenie zabiegu usunięcia nowotworu w niezwykle selektywny sposób. Chirurg w czasie operacji będzie widział obszar, w którym znajdują się komórki nowotworowe, a tym samym usunięcie ich będzie skuteczne i bezpieczne. Będziemy podawać do organizmu przed operacją taki trochę kontrast. Tym samym będziemy mogli podświetlić tylko komórki nowotworowe. Jeżeli nie będzie konieczności usuwania tych węzłów chłonnych, bo my będziemy w 100% w stanie stwierdzić za pomocą takiego markera, że jest tam nowotwór albo go nie ma, to naprawdę bardzo znacząco zwiększymy komfort życia wielu osób. To jest bardzo obiecujący kierunek, bo pozwoli nam zmniejszyć ryzyko wznowy miejscowej, zachowując jednocześnie szansę na zachowanie gruczołu piersiowego, na leczenie oszczędzające, na mniejszą inwazyjność naszej terapii. Wyzwaniem jest to, żeby stworzyć takie markery, czy takie cząsteczki, które w rzeczywistości będą działać. I to myślę, że to jest takie największe wyzwanie, czyli umiejętność przełożenia tej całej wiedzy, którą nabywamy, i przejścia przez wszystkie procesy do produktu końcowego. Ja myślę, że to jest ten kierunek, czyli personalizowanie już parametrów diagnostycznych, sprawdzanie stopnia danej choroby, zaawansowania danej choroby przy użyciu m.in. markerów, które my tworzymy, do dostosowania do konkretnej terapii, tak żeby tego pacjenta jak najbardziej efektywnie wyleczyć.